Naam, waangalizi wandzani mdungao ye matangazo ya CDN Comores Dunia News, mridungao harumwa ye 5 sur 5 média ya Fumbuni, mridungao harumwa LBTV, Light FM depuis Comores, usiku wa leo, mfumotsanu tarehi 28 mwezi wa septembre mwaha 2022, ikao ngaridjihundrao ndasi na shababi mdzima mengoni ne mashababi ikao udjitamka hakuu hakuu, hautsaha daula ya haki, haundjia, hauonesa maoni yahahe izo zidjiriyo harumwa yentsi, ngasi harumwa ye actualité. Karino latsa wakati, holiho wakati risa rurenge. Mwananyasi Désiré, segondi ndraru, nne, ntsanu, uloliye wakazi, upveleze ntosa za kiislamu, ili rindjiye harumwa ye masuala yahatru. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wananya watukufu, mdjoka ngamridungao, nano wadjo uridunga baanda pvanu, ngamtsaho ze ntosa, ngamtsaho ze samaha zahangu, haina makalima ikao ndo mdjoka ngamuzisiwayo pvanu, eka itsoka tsi pvewa, haundja shindo yadjibu enamna ya lazimu, yo wadjibu ntsahe ze samaha zahangu ukaya si wanadamu maislamu, yapvo nge wakati mwanadamu yodjo pvewa, na hwambiya wanadamu ikao ndo wadungao video yinu, hawontsi piya, ngamwabushiriyo heri ndrovu, no usiku wa leo, Mnyezi Mungu yadjaanlie komba pvanu waliyo wanono, raore ze famiyi zahao, niwambiye ukana, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam. Assalamu alaikum ha mara ya pvili, holiho raha redja endelea harumwa masuala yahatru, ndo tsorenga ishabaha shinu, ripvesheleye marahaba ye dhwamana mwinyi le daho linu, Eshmag, ikao harenge le daho lahahe, ngasi udjihundrao hunu shisha Marseille, hautoleya ili ridje rifanye ompango wahatru, na pvo marahaba mendji Eshmag. Yapvo nge tsamba ka ngamdjihundro pvanu, ndami naye 5 sur 5 média Fumbuni, yapvo nge holiho inu média ya déplacer rangu Mbadjini, yentsi yenkuu, hahudja utsaha utsanganya nasi, yapvo nge ngamdjo buliya ye 5 sur 5 média yabuwe masuala. Oh, mwananyasi Désiré, makati ya mwiso yanu, maesha yahe mkomori, ngao madziro, ngapvo kayao abakisha doso, ani doso dzihwa, sha namna iliyo hawakisi yangu, maesha ili yaliyo. Eba ngudjuweleza namna yadja hahusu maesha pvahasa rizambao. Marahaba mendji, wananya watukufu mdjoka ngamridungao, hama nde heli wanu sale suala ilo. Maesha mshindzi yaho wakomori, namna ya warema. Izo kweli, maesha ngao madziro ndo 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 halisi, halisi, sha. Wa ima zinu piya randzi pvo trasi, si uzamba ukaya imana, maesha mshindzi yarema harumwa wana wa Komori, ndo uka karitsina walezi. Karitsina walezi, sha ngasina wamezi, wala karitsina madhwamana, sha ngasina madhwalimu. Yo mwengoni mweze tabu ndziro zarema maesha mshindzi yahe mwana mkomori. Yapvo nge mwananya journaliste, ikao harumwa le suala linu, ibaki ya ukana mi uzamba halisi halisi ya ukaya mimi ntsi harumwa dingo la mndru ulo na ezi, wala mi ntsi harumwa dingo la mndru ulo kinyume na ezi. Izo ndrongoo mbili tafauti. Ukaya ngamumboshilani marahaba mendji. Ka upande wahangu mimi raiya mkomori ikao ye siasa yahangu nde maesha mshindzi yarema we mwana mkomori. Yapvo nge harumwa ze tabu ikao ndo zarema zinu, ngamuamini ukaya hoshinda zilawe, nge bidiyo ye raiya mkomori yashinde yaelewe ukaya ngudhulumishiho, ngudhulumiwa ni wandru warenga ezi, warirumao mwananya journaliste. Marahaba mendji, CDN, Comores Dunia News, LBTV, ngamina suala tsalinu mwananyasi Désiré. Tsikotsaha utaraja mbapvi holiho mze wahatru Belu, harumwa maulidi yakao nde yafanyishiha osiku wa juzi, hatowa kalima tsalla ilao, ngaridjashinda ralelewa. Makalima ikao haonesa ukana baanda ze voti zarewa 2019 pvala, hata ledjio landjia, 3 heures, ye makesi yadja yavundziwa, haonesa ukana pvwadja pvwahantsiwa daula ya haki na daula ya, mesheleze mali wana ma 5 sur 5. Udjo shelea daula haki na daula ya pvala imwe ika. Amba daula ya haki na daula ya mafitsi. Na daula ya, bese mosi ndo she jahili ilo. Esikandza ele suala lila hauye ele kalima lila. Udjo litarajamu ha namnadje. Ebe daula haki, nda inu ya hanyu ya daula haki, e ya mafitsi, nda inu ya hawo haudje. Kwelewadje ele suala lila. Oh, mwanama journaliste ngamfikiria ukana, harumwa le suala ilo ngamdjo litarajamu. Kaya. Daula ya ushi, voilà, daula ya ushi, naam, nendelea. Pvanu, mwanama journaliste ngamfikiria ukaya. Pvanu, eka mndru hanikiwa dhwamana, sha zila ngamdjuwa ukana dhwamana tsi ndrongo nyangu, hauka be sha zo za daho, sha zo dhwamana. Epvo nge, eka lelo mndru Djabelu, harongowa makalima hama ndayala, ye aghlabu yahatru, si udjuwa humsamihi, hauka nge mndru mduhazi, e ankili yahahe nge pvunguzao. Haukaya haka wonesa daula ya mafitsi. Tsidjao? Sha o usikitifu mdziro, rangu yeye, kweyadjo amba e daula eka ndo wairuma wo ndo wa, ani, wo ndo wa mafitsi. Hauka Belu ye mndru wa mafitsi, ye daula irirumao inu daula ya mafitsi. Ukaya, mwanama journaliste muhambiyo hadisi. Pvanu eka ramba uka ngarandzo daula ya haki, daula ya haki inu tsi association. Daula ya haki inu tsi parti. Haina mwanadamu ulo harumwa ntsi, lazima yahundre ze haki zahe mwanantsi, harumwa wandru warenga ntsi. Yepvo nge, eka lelo mndru Djabelu, harongowe namna ila, idjo djo mkini harambe ukaya. Ngapva ndzo pvafanyiwa gouvernement nyindrwadjina. Idjo mkini hoka Belu nge wauka yapvo wa Komori dingo, yatolwa harumwa ze dhwamana, apvo haka kautsaha ambe namna ila, ike yadjo djuwa wehantsiwa. Sha o usikitifu mdziro mwanama journaliste. Belu lila djindru la mafitsi. Yapvo harudi hangariya daula ya mafitsi. Sha wallahi ngamhambiyo ukaya, ye ntsi huridjo hundra daula ya haki ila yakamba yo ya mafitsi. Belu ngudjo elewa. Iyo nde ntsi uyadjo helewa ukana kweli pvala rika utsaha daula ya haki. Hauka izo warendao, ngariombo Mnyezi Mungu ye ntsi ridjo hundra daula ya haki. Ye ntsi yahatru, woyi yarenga ye ntsi, ha shari na ufujari, riombao Mnyezi Mungu yarohe kabu haraka, ka Mungu apvendze, basi siku ridjo hundra daula ya haki, nganimwambiyeni ukana Belu waye waye, ngudjo elewa e fasiri ya daula ya haki. Haukaya, yeye haka wonesa ukaya daula ya mafitsi nda inu rilo nayo. Daula ya mafitsi inu rirumwao lelo. Ko Mkomori yahundro mbe ndru hali. Ko Mkomori hende lopitali, parce que kapvatsi lopitali kange mwade. Ko Mkomori udjuwa habali ya le gari lahe hende mdjini, wo pvatso ndziya. Inu ndo daula ya mafitsi hama nde heli niko uzamba. Haukaya, mwishiya ye discours ya Belu hauka mi tsi mndru wa humnika daraja. Haka wonesa ukaya pvatrilwa pare Mwali. Nane ze lopitali, nene lopitali ya Mwali waho. Zinsikitisha pvo yatsuka ula Mahamdu Sebe. Harumwa muda wa maha mitsanu, wandru wamba warenge ntsi, waendesao. Iyo nde alama ya ukaya, mndru dja Belu, pvanu mndru wa mafitsi, ze ndrongo zahe zontsi piya zotsoka za kimafitsi mwana ma journaliste. Haukaya, ntsidiwaze. Ye mndru dja Belu, wo mndru wonika owa Komori leso indrini. Mwana ma journaliste mfikiri ukana ilo nde le suala, naka udjibu Belu nimwambiye ukana, holiho, lila djindru la mafitsi, lazima wakena daula ya mafitsi, yo nde mana haina ndrongo yazambao, lazima zike mafitsi. Eranzo izo, Belu haonesa ukaya hamakinisho wa Komori, ka ntsohole tsi hali yapvo ngedjo hudja, na ngedjo utosha wa Komori piya, isuala lo, ngudjo namnadje. Mwana ma journaliste. Wakati zindji mi usikitiha ika ngamnuzisao masuala hama ndayo holiho mi raiya. Wewe journaliste we ngodjo kaya le djindru lila lona ndrabo, belu. Lila djindru lendza ndrabo. Ngamuniko mfano. Ye ngweshelwe ntsu yakaye ne directeur wa Onicor. Wola Mirwadi. Ngweshelwe yo ndrongoo. Ye hamba hindri, hamba ye ntsohole ngedjo pvahulwa ye mfomontsi. Tsi nde hali iyo. Ye mfomontsi ye ntsohole yo kedja pvahulwa. Mfumbili kedja pvahulwa. Ifanya kadiri ya mbese harumwa mwezi, ngemba msaada inu ika hudja. Ha? Ehe, yapvo belu wewe ngodjo kodja unisome belu. Unambiye ukana belu hamba ndrongoo fulani, ndrongoo fulani. Tsi hombo ukana belu, lila djindru lendza ndrabo. Lila djindru lendza ndrabo. Izo pvanu sisi, eka ngarizambao, si tsi watsovu adabu. Wala si tsi wadjewiri. Sha si hamba ze kweli. Mndru nanambiye ze ntsihu belu, yaparo fanya discours, yambiyo wa Komori twamaya, yaparo dja kweli. Iyo nde mana namba belu, lila djindru lendza ndrabo. Lila djindru laka hantsi, li arnaque e maraiya wa Komori, lambiye wa Komori ndrabo. Wenge mwanama ma journaliste. Lelo mtsidje pvanu, mdja mdo fikiri mwanambiyo kana e belu hamba ndrongoo fulani, ndrongoo fulani. Ye belu ndo. Ye belu, e thamani rimnikao, harumwa entsi yahatru, thamani hindri. Mndru yakana ze kaderi ne ze sifaderi, ko hata djimbi, lila liko uwawa, belu karidjashindo liwala. Hauka pvanu harumwa ulimengu, haina mndru ulona madini, iyo ye udjo vumbulwa niyo. Pvalo wakati riko hambwa ukaya Mamadu, kao Mamadu hambwa ukana asomo ndrongoo zambwao agronomie, tsi nde hali iyo. Agronomie linu dima, ye mparo sha mbatse ya Mamadu. Mparo shoka lindele djimbi la Mamadu. Mparo shoka inde ndrovi ya Mamadu. Pvanu inde ntsi yahatru ngarirambulanao. Pvanu emana lelo radja rakantsi pvanu. Ritsodjo ndjiya ukana lelo ngarisakeo Mamadu. Mamadu kadjaritsonga. Sha ngasina zindji za humrihazo. Hauka si wanantsi, radhulumiwa maha mindji na mindji. O wandru wanu wontsi piya ngasina mapake ya uriha haina mdzima. Sha emana lelo ririhao belu. Ye mapake yanu, ndapvo yaritsonga si maraiya wana wa Komori. Mwanama journaliste. Uronesa pvanu kaya kusi opposition, kusi sirikali. Apvasa rizambao Komori ngwafo handza ngwa matambu. Karisona wananyasi wa kinyume nezi, wana pa taratibu ya ushinda weleze maraiya husu ze ndza zinu, wasoro wazi. O mwanama journaliste, ngamfikiria ukaya holiho mndru hama nda mimi raiya Mkomori, ngamlaani she ikayo shambwa société civile. Ngamlaani ye directeur wambwa Mshanga Matahomba, ikao hatrendeya ye nde dhwamana wahe makonsommateurs. Yepvo nge mndru hama ndami, ngapvo parti tsaila yambwao Front Démocratique, eka ntsu lebesheleya kalitsi nayi, yo hambwa Front Démocratique. Wao wandru ikao shuhuliha ne maesha madziro yaremao ye mwana Mkomori. Wao ndo wandru wako udjuha waeleza ye maraiya, eka ze tabu zireme, ili ye raiya yadjuwe, ya séparer. Pvo nge mimi mwanama journaliste, ngam amini ukana ngamlaani ezikao ziraru ikao ndo nazivumbua. Haukaya, pvanu raiya, kana udjuwa djaheli niko uzamba, kana udjuwa yende dukani, yende yaparese kilo ya ntsohole ya riali 500, yadjivuriza ho pareni. Pvanu hata wewe nyinyi mwazao wana, sha nyinyi ndo wababa, nyinyi ndo walezi waho wana wao. Haina ndrongoo mdjokanga wana ngwafanyao, lazima mwafunde. Yapvo mwanama journaliste, mwengoni mwa le suala dziro linu ngamlaumu e société civile. Ngamlaumu ye Front Démocratique. Ngamlaumu Mshangama Tahomba, ikao ye nde directeur wahe ma consommateurs. Yapvo, ze tabu ziriremao zinu, ye jukumu ngiyo yahao, pvatsina udiwaza ye mabahazazi. She mabahazazi wao, heli naelewa, ilazimu waparwa neze mbawa izo zo ndraru. Wandru wadjuwe enamna wandru waliyo, Wakomori ngwao namnadje, kwatsu unda mbe ndru wahala, ngwao harumwa maesha madziro, ende hali inu hata ndi. Ukaya, iyo nde ya lazimu. Sha karina udjuwa si maraiya, rawe rami, rawoyi. Ngaritaabihao sontsi piya. Ye position, kutso analyse inu. Pvanu ngapvo ndrongoo mbili mwanama journaliste. Opposition wa Komori, katsendwa ndza mimi nifanye ye analyse, wa échoué ngwarambiyao ndrabo. Ha tafsiri? Ha tafsiri ngiyo pvanu namna yinu. Opposition, woyi mndru utsaho ezi. Parce que pvanu ngapvo opposition mbili. Ngapvo opposition ya utsaha ezi, ngapvo opposition ya utsaha ye maesha yabadili. Mimi ngami harumwa opposition yahe maesha he wana wa Komori yabadilihe. Razida, ne Yusufu Muhamadi Bwana, na Mwinyi Baraka wola juzi ya ritrahi, no wasaya wao ngwandzao ziri za ezi. Apvo iyo ndrongoo mbili tafauti. Mimi ngamlaumu opposition. Wala mimi tsina udjo ulaumu opposition hakuu. Parce que harumwa ye maesha mshindzi, madziro yaremao ye raiya mkomori, mimi upande wahangu, tsina ushinda nlaumu opposition hakuu. Haukaya opposition wanu wandru wandzo ezi. Wandzo wanu warohe, wakentsi. Sha mndru hama ndami, mi ngami opposition ukaya wandru niwalaumuo, niwarihao ye jukumu nde maraiya wa Komori. Hauka mwanama journaliste. Juzi, ngamuniko mfano kaya, nyi ma journaliste, Mngu amdjaliyani, Mngu namnikeni heri na unono, na maesha mendji. Entsohole ipvahulwa, entsohole ikahuzwa Moroni. Wandru wakauremwa mikanda ne majeshi ya Komori. Mwono opposition pvala. Ani mwono leader wa opposition pvala. Ye Singana Ntsohole. Ye mwono mndru wa hezi ye Singana Ntsohole pvala. Eye haremwa emikanda ndo, tsi ndasi maraiya. Ehe. Yapvo lelo, mndru hama ndami raiya. Ngamlaumu Razida, na Mwinyi Baraka, ne Yusufu Muhamadi Bwana, na Mahamudu. Wandzo ziri za ezi. Hau ngamlaumu emaraiya watsohundra mbendru wahala. Uwo ndo upande wahangu. Mimi ngamlaumu eraiya, eraiya wewe, ndipvi udjoka udjisisa pareni, heze haki zaho, zahundra mbendru ule. Mwanama journaliste huono, ngasi harumwa wakati udziro. Inda majino kana eraiya, raha kadjapveya. Ngasi harumwa wakati mdziro, karitsuhundra mbendru rahala. Ngarirumwao ni yezi ya madictateur. Yezi wedzi. Madictateur dje na zambisha juzi ukaya bila onesa ndo ukaya wananyasi walo Farantsa wadeka ezi ngiyo mbi. Pia waka Komori hunu, wadjafanya mashuhuli nu pia, kapvatsi mndru yafungwa, kapvatsi mndru yatabishiwa, waradjesa masala salimina. Ye wewe mwanama journaliste, we kutsu aminu ka Belou lila criminel. Ndjibu. Yakaonesa kapvatsi. Tsuhambiyo kana ndjibu. Mi ntsu kwa zali. Non, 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 non. Ye ngwe shona discours. Non, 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 non. Narikubaliane, non, non, non. Shia. Mwanama journaliste. Mwanama journaliste. Samahani. Samahani ngamina kalima dzima. Mwanama journaliste. Ye ngwe shelo kana ye discours ya Belou. Yaonesa harumwa ye discours ya Major Bapale. Hwishiya hali hamba pvo kana, engeri kari mtorture. Ye kari mtorture. Ridjori ya ndrongo ndri. Ho zambe kari mtorture. Ye wo tsi criminel. Singa saruma. Non, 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 non. Ntsuhandza, Rido changer débat. Pvanu narikubaliane. Hau nyi mwambe, hau mwambe. Ika mna non, non. Hau mwambe ka, na mwambe ka nyi ma journaliste pvanu. Nganyi harumwa ma criminel. Ah, mwanama Désiré, samahani, ah, non, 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 non. Désiré, samahani. Pvanu hodja nrectifier le suala ndo nondo. Eyo wewe, kutsu amini zo Belu yahamba ukana, mwamba ngapvo dictature. No mmono ye mashuhuli yafanyishiha, vacances, ye diaspora, rambe yala ma Joviens. Wakahula, waonesa Azali na lawe, wadeya, wadja pvanu, wafanya ze mashuhuli zahao, kapvatsi hata mdzima yarungwa hata sindzano. Wadja wafanya ze mashuhuli zahao, wendza waha salama salimina. Ye wewe kutsu amini ze ndrongoo zinu hau ndo mnyanya wamba uka toujours Belu ngwambo mnyanya, ngwelezo wa Komori. Mwanama journaliste. Ngamuuziso suala. Ika mndru haremesheha, ika mndru hazingamanyiha, kudja paro na ula ya udeya. Unambiwa wakati wadjoka ukana shuhuli. Unambiwa wakati wadjoka ukana shuhuli, ifubu. Ha? Ema elenga ndzo ya pvwaha nazi. Na pvale mndru waka, emndru ola ulone minazi. Hakahudeya. Na wena ngawena shuhuli yahe mwana. Kapvatsi mndru ulona nazi katsi ndo la mndru ikao hakahudeya. E solution hindri? Yeka hakahudeya, haredjeyi ho mdjini, no ili wende wahundre ze nazi, udjofanya, udjomfunga, hau udjomrantsi no ili wende wahundre ze nazi ile, ema ile yahe mwana hawe yahe mashuhuli, yadja pvwa mela nazi. Mwananyasi Désiré ngodjo riswamihi, yapvo tso kakaritsa hudjibu sha sisi lera hupve hapvanu dje ruse masuala. Oui. Yapvo nge ngodjo continuer, sha kutsurisa masuala. Basi apvo mwambiyo kaya. Lelo kawoneso ka wananyasi, wahe diaspora, waka Ulaya, wakafanya maandamano, ne manif harumwa ze place, ikao wadja pvanu kwadjafungwa. Ika d'accord. Utsidiwaza ukaya rangu entsu ye corona ila yamba ireme. Owandru wanu warapva ze mali, warenga ze mali zahe corona. Ha? Huono, wewe huono kaya yentsi, wanu warenge ntsi yatru, mateka, wakawa paralysé ha. Wakauhundra mapesa, madama wakauripvua mapesa yaheze kashine. Ne mapesa rakauswala harumwa emisihiri, werenge mapesa ya. Yo ndo pvahanu ye daula yakahundra mapesa. Idja wo wade udja upvono. Baada wo wade wadja wapvona, apvo kapvatsi créage ya ushinda pvandjiye mapesa. Utsidiwazo karifanya video zindji za uoneso ka wananyasi wahe diaspora, watsipvehe mbe ndru Komori. Watsipvehe mbe ndro la duwani. Ba yapvo, esa iyo rishindi emidji ndru inu. Sha wa ima, holiho, pvaka wananyasi wahe diaspora, wadje wafanye mashuhuli, yapvo tsidiwazo ka pvo edaula ihundru. Edaula ihundru. Hauka emndru yakaulipva billet, yadje pvanu wandru mengo mingapvi, yapvo edaula ya Komori pvao, wahundru mapesa, engetsi ndo wananyasi waka manga wakaudja pvanu, engetsi ndawe daula Komori, kedjadjoka ishindi, irifiya za uhundra mapesa warumiye, iyo wadjibu ya ukaya, lelo tsidje unambiyo kana, eka lelo, ramba ngapvo dictature, wamba ukana wabuliyo wananyasi wadja harumwa mashuhuli, tsihwambiyo kana pvale mana wawabuliya, ndo uka ngwadjo wafanye mashuhuli, ili ngamdjuwa uka ze billet zilo hali, zaho wananyasi wala Ufarantsa, udja Komori, utsidiwazo ka pvo edaula Komori, ya utsi mapesa mashashi ya uhundra eke kwadjadja. Daula Komori djo undrende. Mwanama journaliste apvo ngamuhudjibu. Enge wananyasi wahe diaspora, kwadjaka wahadja harumwa wandru madjana, wadja wafanya mashuhuli. Unambiye enamna ye daula inu yadjoka ireme mba ntsini. Hau unambiye maraiya parce que ngaliya mtrondzoni ka mfano. Rangu ze tabu zinu zireme, ra wananyasi wala Ulaya wedjadja. Amtsonika mfano, engetsi ndo wananyasi wala Ulaya, wakaudja wafanya mashuhuli. Washinda wapvehe mba ntsolela, ani, amuniko mfano, rangu ze tabu zinu zarema, ritsona sirikali irenda we maraiya zema, unambiye engetsi nde diaspora, wananyasi walo Ulaya, wadje wafanya mashuhuli pvanu, harumwa mda wa mezi, ushiya, harumwa mda wa mezi mili, kudja porosha Mkomori yadjuha ya rada ndzuka imeshango madziro. Tsi nde haliyo? Désiré, harumwa le suala linu ilo lahe tambi iliyo, wazimani nsole. Unu mirwadi, mudiru jimla, ukaya wahe Nikor, ngiparana ukaya hanikwa tosa na hishma, he namna yashinda kingia, wakati wahe corona, raona ukaya wo wakati uka mdziro, uka mdziro nondo, ne ntsohole ashinda garder, ntsohole kayidjasiha. Sha yaani kayidjaheza ntsohole, ika normal, hakingia na pia na ndrongoo zindji ashinda waswili. Wandru unusu, wanusa maranya ka iladhimu, kayo yanikwa mdai, no pvanu rapviha pvanu, e suala lingu namnadje? Ale suala lahangu, pvala enge ngamfikiria ukaya, enge rika harumwa mbawa ndzima, uka mwidzi, ngamfikiri tsidjo nika mdai wa widzi. Pvanu holiho Mirwadi we Mirwadi. Weye mwidzi, pvanu directeur wa Nikori, we ngari mdjuwao Mirwadi. Pvanu holiho Mirwadi. Weye mdru dhwalimu, weye mdru mwidzi wahe ntsi ne mwanantsi, yo wadjibu o wandru washangiriya wezi inu walona Mirwadi wamnike mdai, hauka upva wo wedzi. Pvanu dhwalimu, yetsonika dhwalimu mdai. Sha kudja paro shinda waparisa mdru mwaminifu, yashinda yaunika mdai wa uaminifu, ukaya, iyo ndrongoo ikao yoka miracle. Sha pvanu haina mwidzi, wetso stehe mwidzi hama ndaye. Madama e gouvernement yinu, rangu e gouvernement hezi yinu yandisa hata yinu, wanu wedzi wahe ntsi ne mwanantsi, yapvo lazima, iyo tsi mastaanjabu. Eke madhwalimu wanu, wanika Mirwadi funvu ya ukaya, wamnika ze barnamaji ya ukana wamnika utukufu, pvanu mwidzi yetsonika mwidzi hama ndaye utukufu, mwanama journaliste afikiri ukaya, eka e gouvernement inika Mirwadi utukufu, ndapvo yaka wanu wedzi, warudi warenga utukufu, wanika mwidzi. Afikiri lele suala lahangu. Mwananyasi Désiré, tsikandza niredjei harumwa le suala, hau e makalima ya Belu kaonde yatekeleza harumwa e maulida yahe madjeshi juzi. Hama ndasi mwananyasi kawa hatara mudjibu pvanu. Eba, baanda hamba ukaya ye majoviens ya diaspora, wala wakahula, wakolize, bwabwabwa, wakude yano, wadja juzi pvanu, wadi wapashiya pvasina tawa, riwono mabedja juzi wahadja, e wafanyiwa, riwono hantsi pia warenga watulwa shipvani, hata warihwa dja mkate, waredjeziwa. Mwananyasi ujuzi sweba, bumwamba ka wanu wadja ngwadja tabishiwa. Tsi ndapvo kaya waka wendji, holiho waono kaya sa wadjo kwandza wa déranger wandru manda wanu, wadjo ka guerre civile, hau ngwa wadjo shinda wazingare wandru wanu pia. Mana riwono dalilu, bo mabedja wadja watsanu juzi, watsu warenga. Sha, pvanu wadja dudja la wanu. Mwananyasi weyi hadjuzisa, hadjeleza hilo eba tsi ndapvo kaya, waono ka ngwadjo shinda wawarenge. Mwanama journaliste ngamfikiria ukaya, harumwa le suala lahangu ilo, ngamdjo towa mna hadisi wa kimfano mtiti pvanu. Wedwa na mdru mhara. Naam. Hauka mdru mhara, eka hende haono nyoha, ili laifu ye nyoha ila, sha madama nge mhara basi ye ukahule. Ye urenga mbuda, haikome hali inu, yaoneke tso kabala e kweli laifu, au kweli kedjafa. Eka harenge mbuda hedise hali inu, e nyoha ila kadja tapala hayi. Koba pvala tsila tsa wakati harumwa 30 minutes pvanu, ndjo katsi pviri na ila nyoha yahafa, izo ndeza undrezi inu. Pvanu ezi inu, wanu wandru wahara. Sha walewe ezi sonko za kibunduki zila. Hauka ngamwandzo nuhambiye mwanama journaliste. Wananyasi mabedja wadja pvanu. Sitsi wandru makrimineli. Sitsi wandru madiktateri. Ridja rishemeze le dandzi la mtrumwa Mungu, lahe mwana mkomori opvanu limremao. Basi mwanama journaliste huono, tsende prison, e dossier yahangu ibaliya, uka mi criminel. No yapvo kwadjanona na lamu, kwadjanona na shononde. She mahakama wanihukumu ka mi criminel. Ye dossier yahangu, ne ya Shamwini, ne ya Farhani, ye dossier yo ndzima. Ne ya mwananyasi ya Bilisi, ne ya mwananyasi wambwa Elhadi, wa Shikombani la Washili. Kono, e dossier yo ndzima. Ila mwengoni mwa ukaya, mwengoni mwa udziro, rilaumuwe mahakama ya Komori, ukaya, tsidjibiwa pvanu nifuriza le suala ili. Ukaya, mwengoni mwe shitsongeza, ariko hambe mahakama ya Komori kaitsi, nda zinu. Ka mwanama journaliste ngaritsoka elewa namnadje. Wanama mabedja wala Farantsa. Wahabili bundjilio la Kaikoni. Ikao siri lende. Pvanu ngapvo tafauti ya mndru yarwa ngoma, yadje yareme twarabu na mndru mlevi wa ngoma. Sabu ngonelewa. Mimi, mi mlevi wa ngoma. E yapvo e dossier nge ibaliyao mndru mlevi wa ngoma, na mndru yabala rangu ngoma, yabala rangu Farantsa. Yadje yapange twarabu ho mdjini Ikoni. Yapvo e dossier lazimu ike sawa. Sha ri amini ukana zila dossier, zila zitsotapewa bo mwana wa ma journaliste. Zitsotapewa fumvu, e hali. Ikao e juge yakaya pvo, ye uparwa juge Husama. Sha lila paquet la feuille latsotapewa, ibaki ukana ndo tsoenda hula, e madzina ende ya remplacewa. Uka linde le dzina la Bilisi, linde le dzina la Désiré. She dossier tsobala ndzima, ya uka si ma criminel, si ma dictateur, na apvo kwadja riparisa na preuve, tsi Lamu, tsi Shononde, tsi Mbuda. Yapvo si ma criminel namnadje? Yapvo si ndo ma criminel, si rizambao, sha nyi mndrwao hitswa, mwibao ze mali zahe ntsi ne mwanantsi. Yapvo nyi tsi ma criminel. Ngamfikiri uka mwana ma journaliste ndo lele suala lahangu, wakahandza, wanu si salo nashinda nalitarajamu he kiasi na umbishi. Naam, apvo nge wangalizi ikao ngamridungao harumwa ye CDN, Comores Dunia News, 5 sur 5 Média, Fumbuni, LBTV, Light FM depuis Comores, unge, mwananyasi Désiré, ula wakati ikao karikaziwa, mana ngamdjo kaya ngapvo wandru walo pvo dju ho, warendesao, zinya wakati, saa za ndiso, tsindza roho. Ngazidja tsindza roho, sha saa za ndiso tsindza roho kabisa, yapvo nge bese, masuala bese, dzima mayili, holiho ngamdjo ndo wanda mne mwana ma 5 sur 5, bese, yauzise mimi, ntsuledjeza le suala hama ye makalima Belu kaonde yamba juzi. Yeba, parce que mebidi udohonesa zinu, nonesa zila ro shukuri ya mbapvi. Mkinishiya kweli, mkinishiya ndrabo, Belu haonesa ukana pvo hantsiwa mpumba mapesa, harumwa ye banki, harumwa mazirika, ikao, ye mapesa yanu, heni mwana mkomori, ikao, ngutsaho yatsange, haswa tandwa hele dima. Mndru ngodjo djuwa yende yarenge milioni ngapvi yapvo, yende yadji exploiter ili yadjitsahe. Izo hazamba pvo nge izo ndrongoo ndjema rizionesao. Riwono kaya ndzima mengoni no wandru kaudwa nikwe mapesa yanu, hafanya événement Ritaj kao ma journaliste windji nirika yapvo, haono ha investisewa, ha ya tourisme, hata rone magari, haya balo djao magari zaidi matsanu, bisi za nyumeni, zinu pia nde daula. Yeba, kartsu shukuri ya mbapvi zinu mana, eza hadja na rtsodo shukuri ya haula mnyanya toujours. Oh, mwana ma journaliste mfikiro kaya, haufupvi hele kalima lahangu ilo, pvanu, ngamwandzo nuse suala ukaya, wantsi wandru wadjoka ushinda wambe masuala ya projet. Hauka inu midjindru ya hele harumwa ezi. Pvala pvodjoka wandru waho wanashama wahe parti, watriya ndrongoo ndziani, zodjo mkinishiha rizikubali au riziharahi. Sha inu midjindru ya hele harumwa ezi. Yapvo, ndo uka wambe ndrongoo, zidjoka manga zandzo zisahilishe raiya mkomori, na pvala zila ndrongoo za ndrabo. Haukaya Belu haka uonesa mapumba mali yahe hantsiwa, hata onese diaspora ketsoka, ngwandzo wadje pvanu wadje, warenge ze mali izo wafanye mba ndrongoo. Ye Belu, kudjashinda waonesa projet ya programme, owana wa Komori, wenda Tunisie, wenda wasoma, wenda harumwa ze ntsi za pvondze zontsi pia, wenda wasoma. Parce que ngapvo wandru wapvo wana wa Komori wasoma, tsi mpaka ndrongoo za kimabuku sha ni wasoma hata pâtisserie, wasoma hata, ani ndrongoo zindji za miono. Kawadjashinda wambe ukana wana waona wadje, parce que mimi, yenge waona ani, na watsola se ukaya, haina ma mécanicien. Haina ma électricité auto. Ikao si wandru hama ndasi karitsina garage. Sha wewe ngono bo mwana ma journaliste kaya, mimi ngamnyesha harumwa trottoir, ngamfanyo mbapvi za hangu, tsundru rali djana tsirumi. Ena walansa. Haina mndru wandzo yabuwe garage. Ngasina place fulani, rizitsenge, ili haina ulo na ilmu, ngaridjo djuwa humnika somme ya mapesa, Ili ya uleze matériel, parce que mndru hama nda mimi tsidjo djiviwa. Nrenge bempa wana 15 niwasome ye hazi. Udjo henda. Tsiwambiya ndrongoo shi. Eka wabuwa udjo henda. Eka wabuwa tsidjo henda. Ayi, na wamba kutsu amini wandru wanu. Pvanu ngapvo ndrongoo mbili. Pvanu ngapvo ndrongoo mbili ritso elewana mwana ma journaliste. Pvanu ngapvo ndrongoo mbili ya ukaya, eka ntsu wa amini, ndo kanu madjindru yendza ndrabo. Sha ze mali ikao ngamwendo nende narenge. Nende nabuwe garage yangu nrenge wana 15, zinu tsi mali zahao. Zinu mali za kimisaada. Ah, sha udwalo yapvo. Na no, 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 narikubaliane no. Udwalo yapvo, Tsami, tsami, tsami. Ngamdjibu eli ya lazi. Wewe shiya ukaya, msaada fulani wa miliari usaidiwa Ikomori. Usaidiwa Ikomori. Yeka isaidiwa Ikomori, yapvo mi tsi mwengoni mwami, mi tsi Mkomori. Kedjangwa isaidiwa gouvernement ya Azali. Kedjangwa isaidiwa gouvernement ya Sambi, awe gouvernement Ikililu, eni, ngapvo 3 milliards zisaidiwa Ikomori, yapvo mi mwengoni, ko mi mwana Mkomori. Yapvo eka leo mathalani, wapveha ukaya, walanse, ya uka ngarandzao e ma mécanicien, ili wasome mihono hazi, wadje warenge mali tsa inu, wende wabuwe, ili warenge wala wana mibure, wadje wende wawaforme wasome hazi, mi mwengoni mwa wandru wadjoka, ngami wa mwando. Parce que izo tsi mali zo handru za Azali, izo tsi mali zo handru za Belu, izo mali zaho wa Komori. Na mimi Mkomori, mi tsi Mswahili mwana ma journaliste. Sha bo Désiré, wawonesa ndro ze projet wazitowa, wahantsi kaye mali inu, haswa tanu wadjwandza ndanyi mashababi, parce que ngabidi mbaliye ze projet zahanyu, mwende mwaonese mabuku, parce que waonesa ndro owadja yapvo, wandru maduhazi. Wandru maduhazi ya kuno kwatsudjuwa ndrongoo za mabukuni, kwatsudjuwa ndrongoo za rampisi. Yapvo wadjo tsahe mazababi. Yapvo nge, bese, eka ndjelewa nayi, wako djimlisa pia. Yapvo nge waonesa ka, nambaliye ze projet zahanyu, esa ila ridje zione, rimnikeni e mapumba ya mapesa yayo, esa ila mwende mwadji exploiter, ili, pvwatsidjoka mndru ambe ka ngwendo Farantsa, hawenda fanyisa Farantsa, sha rifaidishe ntsi. Nde pvanu nakandza nidje, harumwa ye masuala yanu, kutsuya rithi, kutsuya shukuriya, hau ngutsongoona ka pvanu inda ila, mare mara hafu, wandzo wadabe Makomori, fikira, ze fikira zaho wewe, ulio ramba nandzo ribaye. Kushiya mwana ma journaliste, ye pvanu wewe rangu mwando, waho wandru wanu watowa ze projet za dima, wanu wandru, wanu zinu ndrongoo za ndrabo. Unanambiye, ze projet zo zilasiwa rangu hali. Unambiye mndru wandzo yafanye dima, yasedwa rali zihwi 20. Bahi. Ah, ngapvo Mwali. Ah? Mwali, si nde ntsu la ritaji. Yasedwa rali nga. Ah, mapesa mendji, swafi ya. Sha mwandzo nuhambiye kushiya. Ngamwandzo nuhambiye ukaya, harumwa le dima linu, ngapvo wadzadze hata mwakodo wa babusa. Naam, naam. Ngapvo wakaunikwa rali zihwi 20. Ye zihwi 20 ngazo ndo zafanya dima ndapvi. Ayo mbe de mbeu. Ayo de ndi. Naam. Mwengoni mwa walimadji, mwana ma journaliste, mwengoni mwa walimadji, waonesa, harumwa wo usikitifu mdziro, tsi ndo uka mndru ngwendo yanikwa mapesa. Haukenda mashine mwana ma journaliste, ikao, ngamlawo rangu Bonzami, hata nende Mde kapvatsi ndziya ya upvira gari. Sha nga mndru ani tsili, nde tsili mintomanti. Ndo pvedjo koshinda yarwe bidon la 20 litres la madji, rangu Bonzami hata Mde. Yapvo ye programme tsi ndo eshiya, izo nuhambi, izo namba ubelu, ye projet tsi ndo ukaya mundjila pumba la mapesa ya uniko walimadji, na mwende harumwa ye mabavu yahatru mwende mwangaliye. Ye tartibu indrini ridjoka ushinda rifanye ndziya za uwaswili harumwa ezi unga, mana pvo ngam amini ukana eke wapanga ze ndziya za undjiya harumwa ezi unga zaho walimadji, yapvo ndo wapvuwa ngayo uka eka unika zihwi 200. Tsende tsamba ngamwendo nende nalime. Ngamwendo nalime mbatsi au nende nalime ntomanti. O mahala niho, tsina ka ushinda nihundre madji, nende nanwese ezi walo. Yapvo mfaida ezi 200 ndri, yapvo ezila zihwi 200 zila, yapvo zitswenda na djaba. Hauka mwendo nende nawale ntomanti, zife ha djuwa. Tsi nde hali iyo? Miso lazima titi, rono, gouverneur mzamani, Hassani Ahmadi na ridja juzi wakaonesa, nafiri ya Mwinyi Baraka, bako yuko mnaje. Wakaondo, wakapvanu warumwe ze ezi pia lafu. O kushiya, mwana ma journaliste tsidja pvanu, ha suala lahe maesha mshindzi, yaremao wa Komori. Suala la Hassani Ahmadi, na Mwinyi Baraka, na ridja, ila nyungu ndzima. Tafsiri. Ha tafsiri ya ukaya, wala tsi wandru, ewe ngodjoka ufikiri ya ukaya, pvanu ngapvo suala mbili. Suala ya ridja, ridjo mshukuriya, ridja, we mndru ikao ye handzo wana wa Komori. Haina mabaya, hau haina matabu zarema ye mwana Mkomori, rangu pvondze ra hunu ndani, ngasi ushukuriya ridja, no si karimshukuriya ha siasa. Si mshukuriya ho binadamu wahe. Hauka ndrongoo zindji, za ridja Mnyezi Mngu nambe, yamwendjeze, Mngu yambariki, hauka ye kandze mwana Mkomori, opvanu yaliyo, yatabihe. Sha, harumwa siasa, si karitsi ani, si karitsadjo dji confondre sawa naye, hauka ra Mwinyi, ra Hasani Hamadi, ra ridja, Tosha Djohari, Semesi, o wandru wawontsi piya, mamtso watra harumwa kanga dzima ukaya, wantsi wandru wadjoka ulela ntsi, wala ntsi wandru wafikiriliyo ntsi, wala wandru waka pvanu riwadjuwao, wakana dhwamana riwadjuwao, ewa. Pvanu emana, oui, pvanu emana lelo, rilo pvadzima sinao, harumwa ze mbwana zinu, doko karina udjo uwambiyo kana na mndru hapvo mwenzanyu, hauka ngaritsahao, ridje rike pvadzima ili ritowe mndru woyi, sha na watsidiwaze ukaya maudu entsu ridjo unda daula ya haki, lazima riwakovoke. Ewa. Oui. Ngaridjo uwakovoka, wanu wandru wontsi piya. Wanu walo ma opposition wanu wontsi piya. Entsu ridjo unda daula haki maudu. Ko ngaridjo risinge da, ngaridjo. No, ngaridjo risinge banguzi. Ngadja paro ruma, ngadja paro kana ezi, ngadja paro. Haparo pvira, harumwa zi asizila, tsoka ngo, sha ngadja paro ruma ezi, ngadja paro ruma ezi. Tsimba ministre, tsimba directeur, tsi. Ah, pvanu. Pvanu mtsanganya, oh. Pvanu, no, pvanu ye, pvanu. Na ndo kubaliana ukana pvanu eka lelo mndru harumu. Hau makalima, pvanu makalima, yayo yodjo kiri yatriya mndru harumwa roho mbi. Hukaya si ngarishukuriya we mtukufu watru ridja. Sha utsidiwaze ukana pvala ridja. Ye mwengoni mwa wandru waka hamba ukaya Sambi ngena mihono ya damu. Ewa. Ai, pvanu ngo nombo hewa, ni ma journal, ani, ye haka hamba, ili yarione sisi maraiya ze ndrongoo ikao ndo zafanyishiha. Azali, amba Azali, Sambi, amba Azali. Hai, no, yabo, abo mbese, we journaliste mnyumeni, sha ze tarehi izo zongizo. Sha pvo kedja sababisha uka pvanu mwanadamu mndru djo urenda mbi, hatsaha samaha. Pvanu ridja ye hakubali ze samaha ne mapotro ntsi piya. Inde mana rilo ndaye. Hakubali ze erreur, hauka si wanadamu mesilamu. Yebo nge ngam amini ukana, iyo, mimi o wandru wa kisiasa wanu wontsi piya mi ngamtsingo watriya harumwa kanga dzima. Ro warumao, ro walo kinyume no warumao. Hauka mi ngam amini uka wandru wanu, wontsi ndo wandru wadjoka urilela maudu, hauka wandru wanu piya wakana ze dhwamana zahe ntsi inu, no kwadjashinda wa, ani kwadjashinda wabasauwa e maesha yahe mwana Mkomori. Sha pvo kedja sababisha uka pvo tsina udjo uka mi na Razida harumwa mbwana rishemezao. Hauna ka mi na Yusufu Muhamadi bwana. Hauna ka mi na sha ngodjo kana pvanu lelo. Si wandru ramba ngarandzao we daula haki. We hu amini wo wendji wa mashababi wa Komori kao kwadja paro ruma. Wala kwatsina besoin za uruma. Inde mana pvangu mi nadjitoleya. Namba ukaya, ngami pvadzima mi ne mashababi wanu, ngarandzao daula ya haki. Mwanama journaliste. Ha mwiso, mwanama, yapvo nge ndele suala la mwiso, noti la mwiso nasi, holiho ruhe mbapvi sitofanya nezi sha ribaki, mana mujitama ya ulo pvanu, nde maesha yahe mwana Mkomori. Na rikome mbapvi, o uso wahe ntsi no nde capitale ya Moroni, haundjia mbapvi harumwa ye la mairie ya Moroni, kao ndele suala ribayao. Holiho tsimwambiani ka ngaridjundao, ndasi ne 5 sur 5, ya Fumbuni, LBTV, Light FM. Baanda ye mera mnyumeni, Abdul Fattah hakantsi, sha toujours ze balbala kazitsukiri zalawa. Rangu ye mairie yakantsi, balbala hene usiku, undroni, problème, problème, hata djana pvafanyishiha conférence de presse yahe municipaux ya Moroni, kao wandjia, hauzani fwaonesa ukana, ye mndru woyi, wetsi ndo djoko shinda ya urume, yaendese maendeleo ya Moroni, kwatsumridhi, kwatsumnika ze fikira zinu, tsikandza undjie mbapvi, holiho ze balbala zilio Moroni pvanu, hene usiku bayana mashaka hata pvasa, ye uyenshi harumwa ye capitale ya Moroni, utsoshinda henshi ha unafisi ha amani, ze balbala zandjia harumwa ye mairie ya Moroni, yeka tsoka yarikana suala la saya bidi rihuzise ridiwaza, hau wawe wawe ukana ndrongo bidi uzambe ridiwaza, utsanganye ha dakika ntsashi, urinike rilahe wa Komori, ridjo udjuha, ridjo makazini. Oh, marahaba mendji, mwanama journaliste, mfikiro kaya, tsidjwandza nikemle harumwa le suala ilo sha tsina udjo kamle, hasibabu nde ze dakika ikao ndo ranikiwa. upande wahe la mairie, pvala haina mna iya nikwa dhwamana, izo kazidja paro endelea usoni, haukaya mwengoni mwa wandru warengao wendesao e la mairie yaho mdji wa ezi wa Moroni, wontsi pia wo wanayi. Haukaya namwelewe ndrondrondro izo mimi nambao wa Komori. Ilazimu yeka e la mairie ngetriyao ndrongo ndziani, ilazimu mwanama journaliste, ilazimu e la mairie wakena pumba la mali lahao. Randzi. Eka ngwaona ze mali zahao, washinde wahundre tartibu ya hwinvestise ndrongo fulani, ngo wakati sa yo wadjo dja watsahe ze mali zahe marainya. Sha kena udjo kiri e la mairie yaho mdji wa ezi wa Moroni. Ngwaona gari ngwandzo gazuwali hau ngwandzo pine, wake kwashindu hundra mapesa yahao, waula pine, sha lazima wende watowe marainya ho ndziani, hau walipve nge wende wahule pine. Iyo mwengoni mwa ukaya haina mnayi, yanikiwa dhwamana, ukadja paro shindo gérer mwanama journaliste. Mimi ngamundru bahati pvanu apvasa, nishinde ntsange fikira yahangu. Ilazimu e la mairie ya Moroni. Ilazimu député Fatau yareme hena pvahanu pvalo milango. Yareme hena pvahanu pvalo milango, ili yashinde yahundre pumba la mali, ili yadje yahundre ze tartibu za ushinda ya ucréer la mairie ya Moroni. Haukaya, eka e maire ya Moroni wahundru tartibu wareme msaada ya milango, washindi wahundru pumba la mali. Pvanu, ngapvo ndrongo mbili. Ngapvo ndrongo mbili ya ukaya mwanama journaliste, pvanu wala wandru hazi wahe la mairie wapveyao ho ndziani, si karitsuzono kaya zila nde wadjibu. Ilazimu e maire yapare harumwa e miraya, sabu ngonelewa mwanama journaliste. Ok, ok. Yapare miraya, parce que haina mraya nguona e association yahe miraya. Yapare miraya yontsi pia ya Moroni. Yadje yareshawiri yene miraya ya Moroni. Yawambiye e ngarifanyao. Ye matériel ndayipvi ya lazimu isahwa. Ye namnadje ridjoka ushinda rihundre ze mali za ushinda e la mairie ndjiye ili haina mraya washinde wahundre mba hindru. Hauka pvo ngam amini ukaya eka hena mraya wandru ngwao pvadzima ne miraya, wallahi hamwambiyo ukaya ko mndru yadjoka hadudja, yende yalatse djuna la madjaya, ye ulo mangani hadjo mwambiyo ukana lidjusi yapvo nizao, haukaya mimi si hanu ngaripveyao. Yapvo hena wandru ngwao sécurité waho wananyao. Iyo ngam amini ukana eka fikira iyo itsangwa, iri faida, pvaparwe miraya yontsi pia, ze association zahe miraya, ngam amini ukana eka hena wandru ngwao magardien waho wananyao, ngam amini ukana mwanama journaliste kapvana utsamba la madjaya. Epvo nge watukufu wamfikiri ukana ze dakika zihisa, ngamtsao samaha, eka ngamumshukuriyoni marahaba mendji, nyi wandru mdjoka ngamridungao harumwa ze média zinu, na utsaha samaha wa Komori eka itsoka tsirongowa nayi, ngamtsao samaha eka tsirongowa ndro, yo nde kudura Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Epvo nge apvo ngamumlahoni, hantosa ndruvu, eka Jalla wa Iza haririhiza, ngaridjo onana wakati wasaya, na uwosha marahaba ye mwanama Fahridini Saidi, na pvatsina udiwaze mwanama Bolt, pvatsina udiwaza owanama, mwanama Dima, nano wandru ikao ndo raka pvo sabiliza masihu radoreme mnangoma wa maleshi, marahaba mendji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ok, marahaba mendji, yapvo nge waangalizi ikao mkoridunga, rimwambiani ukana rikana mpango mahususu we mwananyasi Désiré, ili yadje yandjiye yaonese e point de vue yahe, hali wa shimanga, no nde maesha mshindzi madziro yarema ye mwana Mkomori. Hapvirilia hwindji kaitsi light ndire redjeze, uliho mzishia, yapvo nge marahaba mendji ha mara ya saya Eshmag, ikao harikubalia, harinika le daho lahahe, hunu Maluzini, shisha Marseille, haudja rifanye ompango unu, rimwambiani rika pvadzima na Mwalimu Désiré, harumwa ze nyido za CDN, Comores Dunia News, 5 sur 5 Média ya Fumbuni, LBTV, Light FM depuis Comores, ze djamaa ya pia, salam. Mpaka daula ya haki. Ouais, ouais. Djavira nayi.